Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr cümnä aktivisti Mihail Petroviç Vlah. Zaman hayır olsun sizä, Mihail Petroviç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä geldiniz, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saa ol, Polina Dmitrievna, teklif ettiniz. Selämneerim hepsi bizim vatandaşları. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Paalı siiredicilär, hem dä Mihail Petroviç, yaklaşêr bir önemli yortu bütünnä bizim halkımız için, bu Gagauz avtonomiyanın 30-uncu yıldönümü, angısı her yıl kıran ayın 23-ündä bakılêr. Kaldı, deyecez, taa 11 gün. Lääzım çizgilemää, ani en ilk Gagauz Eri kurulduydu, angısı 1994-üncü yılda kabletti başka Gagauz avtonomiya statusunu. Mihail Petroviç, söleseniz, siz, nicä Gagauziya patriotu, sizä deyni bu data, kıran ayın 23-ü, ne söleer? Dalgalanêrım. Bän o vakıtlar küçüktüm. Ama tutêrım aklımda, nicä boba, açan bizim devletçik vardı, o yıllar biz taa kabletmedän avtonomiya, dayka benim, mamunun kardaşı büük, Dmitriy Babarayka, Dmitriy Stepanoviç rahmetli. Biz küçüktük dä, bän tutêrım aklımda, nicä zor o kurulardı, nicä bütün halk istärdi, ani olsun bu bizim parçacıı, bu Gagauz ercezi, ani ana dilimizi korumaa, korumaa bizim kulturayı, bizim adetleri, bizim dedelerin hepsi tradiţiyaları. Onun için bana deyni, bakmadan bir şeyä, ani büün zor vakıtlar, ani dialog Komratta hem Kişinövda hem aşankı uurda bulunêr bu 30 senedä, bän hep o kadar duygulanêrım da gergin duyêrım kendimi, ani bizdä var, bizim vatanımızda var kendi ercezi, bu Gagauz Eri, bir küçük avtonomiya, bizim küçük devletçik, ani biz burada var nasıl barabar, nicä deerlär, uşakları getirmää orayı ötää ileri, deyni bütün dünnä bilsin, ani te bu halkçaaz var, te bu halkçaazda var parça topracıı, da te bu halk kazandı onu, zor kazandı, ama hep o kadar kazandı. Taa isteerim derindän sölemää, ani isteerim saa ol demää Mihail Kendigelänä, bizim ilk aksakala. Çünkü Stepan Mihayloviç, bizim cumhuriyet başkanı geçindi, Allah rahmet eylesin. Onun yardımcısı, onun ilk yardımcısı Pötr İliç Buzacı büün şükür ayakta. Biz yukarı-aşaa 8 ay geeri çekettik toplamaa patriotları. Siz taa orayı girdiniz. Saa ol sizä, isteerim sölemää, Polina Dmitrievna, zerä siz taa durardınız peşin başında o 35 yıl geeri getirmää 30 yılın avtonomiyasını, bu gözäl yortuyu. Onun için Pötr İliç ölä yaptı, ani bütün Gagauziyadan, herbir küüdän, kim durardı peşin başında, bizim patriotlar yavaşçık çekettilär toplanmaa da sölemää, ani biz hendän lääzım düşünelim Kişinöv tarafınnan oturmaa tombarlak masaya, taa şükür Allaha, ani yaşêêr Pötr Kiriloviç Luçinskiy, ani yardımcı oldu Kişinöv tarafından, ani bizim bu zorluklar bitsinnär. Onun için bu çok önemli bir data, diil pak bana, hem gagauz halkıya. Bän sanêrım, ani Moldova halkıya, Moldova devletä, hepsi öndericilerä bu çok üüsek bir, önemli bir data. Burada lääzım sölemää, Allah rahmet eylesin Süleyman Demireli dä. Büün Bilim aaraştırmak merkezindä geçti tombarlak masa, angısı maasuz adalıydı Süleyman Demirelä. Biraz taa sora siz dä, Mihail Petroviç, çekettiniz katılmaa avtonomiyanın herbir olayına. Kalmêêrsınız büünkü günnerdä bir tarafta, ama pek aktiv katılêrsınız regionumuzun yaşamasına. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, ne bu yılların içindä uydu yapılsın, hem dä ne taa lääzım yapılsın? Bitki 20 sene bän halizdän durêrım bizim bobaların yanında, kim kurdu bizä bu avtonomiyayı. Siz bilersiniz, zor örer zor ürer. Çünkü bir taraf istämeer yürüttürtmää bizim regionu, bizim gagauz avtonomiya. Bana geler, ani Kişinöv taraftan taa kıskanêrlar, onnar lääm sevinsinnär, bizi çaarêrlar Evropa tarafına, ama biz bileriz, ani Evropa devletlerdä avtonomiyalar çok üüsek uurda bakılêrlar. Orada varsa küçük halklar, onnar oradan tozu silkerlär. Ama bizim öndercilär Kişinövdan taa annamadılar. Ama bitkilär dä, ani geldilär, fit duyêrlar, ani biz sansın onnara, bilersin, çok duşmanız. Bu diil dooru fikirlär. Onun için şindi te bu bitki yıllar biz savaşêrız yapmaa ölä, ani Allahın yardımınnan olsun gözäl dialog. Biz göreriz, ani türk devlet katılêr. Biz göreriz, ani türk devletlär, türk halklar çok bizä savaşêrlar arka koymaa. Büün, ani olêr bilim merkezdä bu toplu. Biz bileriz, ani bizim Cumhuriyet Başkanın yardımcısı Pötr İliç Buzacı katıldı bu toplantıya, bu masaya. Daa halizdän o vakıtlar rametli Suleyman Demirel açan sesledi bizim anneyi, bizim mamu, bizim büük kızkardaşı Mariya Vasilyevna Maruneviçin, kim taşıyêr bu merkez, bilim merkezi taşıyêr onun adını. Suleyman Demirel duydu o yıllarda bizim bütün acıyı da geldi biri devledä, da rametli Mirça İvanıç Snegura söledi: dostum, hadi Moldova devlettä hem türk devlettä olsun gözäl baalantılar, ama köprü olsun gagauzlar, Gagauziya. O halizdän dokumentlerä dä girdi bu iş. Bän bilerim, ani şindi Bakuda, Azerbaycanda, açan bir ay geeri buluştu devletin Cumhuriyet Başkanı türk Cumhuriyet Başkanı Erdogannan, aynı bu lafı genä söledilär. Ani bizim ortak aramızda bulunêr Gagauziya köprücüü. Bän sanêrım, ani geçecek taa biraz vakıt, da öndercilär Kişinövdan annayaceklar, ani gagauzları hem gagauz avtonomiyayı yok neyanı sıbıtmaa, yok neyanı onu yok etmää. Hep o kadar gelecek ölä bir vakıt, ölä bir sıra, ani dialog olacek. Bekleyeceklär mi taa biraz mı? Osa uzaltaceklar bu vakıdı? Bän bilmeerim, ama bän inanêrım, nicä bir patriot, nicä bir uşak, nicä bir oolu, gagauz oolu, ani bakarak bakardı bizim bobalara, ani kurdular Gagauziyayı. Bän inanêrım, ani bizdä hep o kadar moldovannarlan, bizim kardaşlarlan, bizim Moldova devletlän bir yol. Da biz lääzım savaşmaa o yoldan gitmää da yavaşçık yapıştırmaa öbür Dnestrdan bizim kardaşları hep bizim orta erä. Lääzım çizgilemää, ani kazanarkan gagauz erini en ilk yardım biz gördük Türkiye devletindän. Da isteerim sölemää, büünkü günnerdä biz hep bu yardımnarı göreriz. Çünkü türklär bizim kan kardaşlarımız, angıları brakmêêrlar bizi hiç bir dä problema çözülmedän. Herzaman ellerini uzaldêrlar. Biz var kimin omuzlarına dayanalım, da biz sade bölä var nasıl ilerleyelim. Korumaa deyni kendi kulturamızı, kendi adetlerimizi, kendi dilimizi, kendi dinimizi. Geçelim bu yortunun istoriyasına. 1994-cü yılın dekabrın 23-ündä Moldova devletin parlamenti imzaladı Gagauziyanın baş kanonunu, angısı büünkü günnerdä çalışmêêr. Geçti artık 30 yıl. Sizin bakışınıza görä, ne lääzım yapılsın, ki bizim avtonomiyamız ilerlesin? Bakınız, bu kanon diil bizim. Bu kanon Moldova parlamentin. Bu kanon girdi Konstituţiyaya hem üüsek kanona. Bu kanonu lääzım devlet korusun. Bölä yazılı, bölä çizili. Biz gidärkän Evropaya, biz bilärkän, ani Evropa kanonnar çok üüsek uurda bulunêrlar. Biz lääzımdı çoktan getirmää avtonomiya islää üüsek uura da Moldova diil ani sevinsin, ama girgin duysun kendini da avtonomiyada hepsi kanunnar işlesinnär. Bu iş olmadı. Biz göreriz, nicä Bakannık komitet, biz göreriz, nicä Halk Topluşu uuraşêrlar Kişinöv öndercilärlän, savaşêrlar onnara annatmaa, ani onnar var, ani biz, Gagauziya, varız, ani kanunu lääzım korumaa. Ama hep kadar biz göreriz, ani 30 yılda onnar parça-parça, parça-parça koparttılar bizim kanundan. Bunu ani kablettilär 1994-üncü yılda dekabrın 23-ündä. Çok orada vardı. Kaavi bir kanundu. Şindi yavaş-yavaş 30 yılda o çok isildi. Da naşı lääzım buna? Bilersiniz, naşı bän sizä söleyecäm. Lääzım inanmaa, ani Moldova bizim bu devlet. O lääzım yaşasın, te nicä şindiyädän yaşadı üzlän yıl. Te lääzım devlet, lääzım halk hem öndercilär, lääzım ilk buna inansınnar. Ani bu Gagauziya şindi artık var. 30 yıldan zeedä, açan Soyuz Birlii daaldı, biz istedik yaşamaa bir evdä. Biz istedik işlemää barabar. Ama biz söledik, ani bizim adetleri, bizim dinimizi, bizim dilimizi biz korumaa var nasıl, pakım avtonomiya bizdä olarsaydı. Onun için türk hales devletlär dä, bütün Türkiye, te bu GRT, başka başçalar, hastaneyada, çok erdä suyu bizä türklär, bizä Süleyman Demirel yarım lafsız, ozaman Stepan Mihayloviçi Topalı annadı, Pötr İliçi Buzacıyı, nesti, Mihail Vasiliçi Kendigelänı, hem kim durardı ozaman, o vakıtlar, kim durardı pişin başında Gagauziyada, annadılar, ani bizdä su yok da türklär ozaman maasuz bizä koydular arkamızı, koydular çok para, 35 milyon dolar, ölä verdilär bizä, diil kredit, bişey, verdilär bizä yardım. Da bizä rus kardaşlar da yardım ettilär. Evropada tarafından öndercilär savaştılar bizä o vakıtlar yardımcı olmaa. Bu haliz vardı, OBSE, Sovet Evropa, Veneţiyanskaya komissiya, çok işlär oldu bizä karşı, bizdän, içindän, devlettän. Bizdä sanêr öndercilär, kim dä geler pişin başına Moldovada, onnar sanêrlar, ani biz başka nesoysa, biz isteeriz yolumuzu başka erä almaa. Yok, biz isteeriz burada yaşamaa, biz isteeriz burada yaşamaa. Ama biz isteeriz barabar onnarlan gitmää bir yoldan. Da bän inanêrım, Polina Dmitrievna, sizin telekanaldan, studiyadan bizim öndercilerä göndererim büük selämnär da yalvarêrım onnarı, duysunnar, ani gagauzlara taa çok, nicä moldovannara, diil lääzım. Bizä aynı lääzım bir. Bizä lääzım usluluk, bizä lääzım annaşmak, bizä lääzım barabar işlemää da bizim uşaklar kaçmasınnar buradan başka devletlerä. Ama bizim dolayımızda çalışsınnar da kaldırsınnar hem Gagauziyayı, hem Moldovayı. Bakmadan ona, ani 2015-inci yıldan may 2024-üncü yıla kadar çalıştı barabar komissiya Moldova devletin parlamentin hem dä Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatlarınnan. Lääzım çizgilemää, ani Gagauziya Halk Topluşunun deputatları bitki oturuşunda, angısı geçti bıldır, dekabrın 12-sindä, durguttular kendi işini iş grupasından. Artık geçti bir yıl. Duyulêr mı sizin bakışınıza görä, ani barabar komissiya çalışmêêr, Mihail Petroviç? Duyulêr. Duyulêr. Neçin zerä bir yıl, o, bän sizä söleyecäm, islää vakıt görmää, nereyi biz etiştik hem ne oldu. Bakınız, çok yıl bu komissiya çalıştı. 2015-tän taa 2023-ünä kadar. Çalıştılar, çay içtilär, konuştular. Bir-iki kanon kabledildi orada. Diil lääzım sölemää, ani bişey olmadı. Oldu, birkaç islää kanon orada kabledildi. Ama vardı birkaç kanon, ani Moldova tarafından komissiya hem Gagauziya tarafından komissiya yaptı hepsini. Evropa devletlerin ekspertlär kararladılar, okey, taman, gözäl hepsi. Lääzımdı pak parlament kabletsin bu kararı, kabletsin, ani kanon gitsin ileri, işlesin. Da biz ne gördük? Ani öncä vakıt çekildi, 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 parlamentlär diişärdilär, kuvetlär diişärdilär, kanonnar durardılar. Onun için Halk Topluşu toplandı bıldır, söledilär hem Evropa tarafına, ekspertlerä, hem devletlerin başlara, kim burada kullanêr bizim posolstvolar, söledilär: abilär, bakınız biri, biz yok nasıl gitmää, da hep bir bizi çiinesinnär. Biz durgudêrız, sizi dä söleeriz, ani biläsiniz, da bakacez, ne yapmaa ötää dooru. Biz bileriz, ani neformal toplantı oldu Türkiyedä. Oldu bir afta geeri. Noyabrın 24-ündä bizim birkaç deputat gittilär orayı neformal konuşa. Bu işlär, bän düşünerim, ani bekim dä islää, ama hep o kadar Kişinöv bakêr sölemää, bu deputat varınca gelsin, bu deputat varınca gelsin. Bölä gözäl durmêêr. Burada var Halk Topluşu, burada var Bakannık komiteti. Onnarı ayırdı halk, onnarı ayırdı insan. Onnar lääzım buradan baksınnar, kimi koymaa, erleştirmää o komissiyaya. Bizdä lääzım olsun дорожный karta. Bizdä lääzım olsun bu pıtikacık o yolcaz. Ama çok ta istämeeriz. Naşı kararlandı ozaman, 1994-üncü yılda bu büük kanonda Gagauziyanın avtonomiya açan kurulduydu, açan parlament seçimledi bu işi. Gagauz parlamenti, Gagauz Halk Topluşu sadecä bunu isteer, ani o çeketsin yürümää. 30 yıl, siz sölediniz, Polina Dmitrievna, 30 yıl geçti, ama çok kanon çalışmêêr hem işlämeer. Çok işlär bu bizim kanondan, Gagauziyanın avtonomiyanın statustan yavaşçık çaldılar. O taraf çaldı. Da onun için açan Halk Topluşu durguttu bu işi, onnar istedilär diil bunnara göstermää, bizim öndercilerä. Ama kim öndercilerin arkasında durêr, Evropanın büük kuvetlär, ani gagauzlar bekim küçücük bir halkçaaz. Ama isteer onu da sevsinnär hem saysınnar. Onun için bän çok inanêrım seçimnerdän sora, ani oldular noyabrın 3-ündä ikinci tur, hem ilk tur oktyabrın 20-sindä, açan referendum da geçti, açan gagauzlar gösterdilär, nicä onnar duyêrlar, nicä onnar isteerlär bütün dünneyä göstermää kendi fikirini, da siz bilersiniz, ani Evropa öndercilär bakardılar bu seçimnerä. Da onnar söledilär, ani onnar geçtilär islää uurda. Ama islää uurda onnar gördülär, ne gagauzlar isteerlär. Da onun için bän çok inanêrım, ani bu işlär çekecek yürümää, bu parlamentin grupaları, onnar lääzım yürüsünnär. Dialog hep o kadar lääzım. Bizä diil lääzım başka işlär. Bizä diil lääzım kavgalar. Ama dialog lääzım, iki dä taraf lääzım olsunnar bir türlü. Olmasın, ani bunnar küçük, biz taa üüsekiz, biz taa arifiz, biz taa zenginiz. Biz lääzım olmaa bir türlü, te nicä biz sizinnän şindi oturêrız, Polina Dmitrievna. Bölä lääzım Kişinöv hem Komrat, Gagauziya hem Moldova lääzım otursunnar bir masaya, çünkü Moldova devleti oldu garantik. Oldu garantik bizim avtonomiya. Onun için bän çok inanêrım, ani bu işlär olacek. Ama biz lääzım elleri kolermemää. Biz lääzım herzaman Halk Topluşu dürtmää, Bakannık komiteti. Biz dışarda herzaman bu işleri söleeriz. Rezolüţiyalar kablederiz. Biz onnarı göndereriz posolstvolara, Amerikaya, Angliya, Almaniyanın posolstvoya, OBSE posolstvoya, biz Azerbaycan posolstvoya, Türkiye posolstvoya, Rus posolstvoya, biz her erä göndereriz bizim rezolüţiyaları, çünkü biz isteeriz göstermää, ani patriotlar, kim kurudu o vakıtlar Gagauziyayı, onnar durmêêrlar bir tarafta, bekim onnar şindi bulunmêêrlar kuvetlerdä, ama onnar çok severlär Gagauziyayı, da onnar brakmayaceklar, ani daalsın Gagauziya. Mihail Petroviç, saa olun, biraz derindän annadêrsınız, kendi bakışınızı açıklêêrsınız, ama söleseniz, herliim bu barabar komissiya, ani Moldova devletin parlamentin deputatlarının hem dä bizim Gagauziya Halk Topluşunun deputatlarının çalışması da ileri dooru neyä bu iş var nasıl getirsin? Çok kötü işlerä bu işlär var nicä götürsünnär. Da bän sizä isteerim sölemää, halk ta bilsin, afta ani geçti, afta ani geçti, Halk Topluşta oldu toplantı. Biz bitki mitingta, soracım bizim patriotlar yazdılar bir karar Halk Topluşa, ani geldi vakıt yapmaa bir büük kurultay gagauzların. Da Halk Topluşu bu kurultayı kararladı, ani olacek fevralin 15-indä, Polina Dmitrievna. Orada toplanacek hepsi deputatlar, hepsi uurların, 1990-cı yıldan taa 2024-cü yıla kadar hepsi deputatlar, hepsi Bakannık komitetin işçilär, kim taa ileri durardı, ministrlär, kim durardı bakannık başlarda, hepsi başlar. Hem deputatlar toplanaceklar, da bän düşünerim, ani ölä bir karar yazaceklar, ani diil ani Kişinöv tarafı, diil ani Moldova tarafı, ama öndercilär Evropadan lääzım duysunnar, ani geldi vakıt Gagauziyada yapmaa bir islää annaşmak. Çünkü Moldovayı çekerlär Evropaya. Biz demeeriz, islää mi o, sa hayırsız. İnsan kendi lafını söledi referendumda da, söledi seçimlerdä dä. Ama biz yok nicä ayırlanmaa. Biz isteeriz gitmää barabar Moldovaylan bir erdä. Da onuştan bu Evropa öndercilär kurultaydan sora maasuz lääzım olacek yapsınnar bir büük, bir kaavi, bir tombarlak masa, neredä çaaraceklar Moldova öndercileri, Gagauziya öndercileri, da söleyeceklär, ne yapêrız öteyä dooru, çünkü Gagauziya var nicä onnar seçimlerdä kabletmesinnär, başka seçimlerdä, parlament seçimlerdä karar var nicä yapmasınnar. Var nicä taa çok işlär olsun, diil islää. Onuştan bu işä diil lääzım götürmää, bu işi lääzım durgutmaa. Onuştan da bän düşünerim, ani bu kadar fikirci bizim Moldova öndercilerin gelecek erinä, da onnar düşüneceklär, ekspertlär, kim durêr onnarın yanında, söleyeceklär canabinnerä, ani bu işi diil lääzım yapmaa. Bän hep bu kadar tek kalêrım pozitiv, bän kalêrım hep bu kadar, ani 30 yıl geçti, bakınız, avtonomiya var. İslää mi, hayırsız, çok işlär oldu. Avtonomiya bizdä olmaydı, Polina Dmitrievna, bizdä çok işlär olmayaceydı Gagauziyada. Kendi başına, elbetki, bizim avtonomiyamız olmadı, çünkü 80-inci yıllardan bu yana çeketti insan ozaman uyanmaa, inanmaa, ani bizim olacek kendi topraamız, kendi erimiz. İsteerim sölemää, ani bu 30 yılın içindä pek çoyu geçindilär, pek canım acıyêr bunun için. Şindi bu günnär, geçän cumartesi günü geçindi taa bir Gagauziyanın patriotu, bu İvan Panteleeviç Molla, Beşgözdän, Allah rahmet eylesin onu da. İsteerim sölemää, ani gün-gündän Allah rahmet eylesin İvan Panteleeviçi. Bizim Gagauziyanın Aleksandra İvanovnanın adamı, onnar durardılar peşin başında. Aleksandra İvanovna kulturanın başıydı. Pek büük patriotlar. Hiç duymadım, işitmedim, sizdän işittim bunu. Göndererim büük acıları bu aylenä. Da siz dooru söleersiniz, bizdä pek çok patriot yavaş-yavaş giderlär, te söleerim, ölä acıttınız siz beni. Ne isteerim sölemää? Tölä Gagauziyanın patriotlar birär-birär giderlär. Gençlär pek-pek katılmêêrlar. Da biz lääzım üüretmää gençleri, ani katılsınnar, çünkü bu Gagauziya bizim bobalar, analar, bizim büük kızkardaşlar, bizim büük kardaşlar yaptılar bizim halkaya, bizim gençlerä. Da Mola ölä bir erdeydi o vakıtlar Stepan Mihayloviç Topallan, Kendigelännan, Buzacıylan o vakıtlar. Onnar çok, bän Aleksandra İvanovnaylan pek islää biz dostuz, da bän arayacam onu, da işitmedim. Siz bilersiniz, te lafım kaybeldi, çünkü birkaç gün geeri hep geçindi bizim bir patriot, da te ölä kaybelerlär onnar. Te onnar kaybelerlär yavaşçık. Batalyon Bucaktan gitti Volodya Krakan. Bilersiniz, bän sizä isteerim sölemää, ani o vakıtlar onnar kendi vakıdını bakmardılar. Onnar gecä-gündüz işlärdilär Gagauziyaya. En önemli, Mihail Petroviç, ani bizim avtonomiyamız, bizim gagauz erimiz kazanıldı kansız. Aleksandra İvanovna Molla hem dä rametli İvan Panteleyç Molla yaşadılar barabar 56 yıl. Var beş uşakları. Bu olaylar için, nasıl kuruldu Gagauz Eri, Gagauz avtonomiyası, nicä o kazanıldı kansız, kendi kiyatlarında açıkladılar Gagauz Erinin Üüsek Sovetin 1990-95 yıllarda öndercisi Mihail Vasilyeviç Kendigelän hem dä Gagauz Erinin aktivistlerin birisi Konstantin Petroviç Tavşancı «Исповедь миротворца» kiyadında. Kimin var havezi hem dä halizdän istärdilär tanışmaa Gagauziyanın uzak yılların olaylarınnan, var nasıl okusunnar bu käämil kiyatları. Mihail Petroviç, bizim programamız yaklaştı sonuna. Sizin büün var kolayınız kutlayasınız bütünnä gagauz halkını hem dä o devletlerin insannarını, angıları katıldılar, ki bizdä olsun kendi gagauz topraamız, kendi avtonomiyamız. Saa ol, Polina Dmitrievna. İlk istärdim sölemää GRT kompaniya, GRT kompaniya çeketti işlemää, taa Gagauziya yoktu bizdä. Siz halizdän o patriotik insannar, ani inannan bakmardınız kazanmaa bir-iki kopeyka, ama bakardınız bizim adetleri, bizim ana dilimizi korumaa. Bütün dünnedä yok başka bölä kompaniya GRT, ani lafetsin bizim ana dilimizdä. Onun için bütün ürektän, benim ayledän isteerim sizä sölemää çok saa olunuz. İsteerim sizin telekompaniyadan göndermää büük selämnär bütün vatanımıza, bizim vatanımıza, bütün bizim halkımıza, gagauz halkımıza, hepsi gagauzlara, kim çalışêr, kim yaşêêr bütün dünnedä. Da isteerim saa ol demää, kim durardı o vakıtlar pişin başında, açan kurardılar bu bizim gagauz avtonomiya. İsteerim sölemää türk devletlerä, ama hem çok Türkiye, Süleyman Demirelin aylesinä, ani büün uşaklar da, dostlar da var orada. İsteerim sölemää Türkiye büünkü gündä, ani onnar brakmadılar Gagauziyayı, da büünkü gün durêrlar bizim arkamızda. Bütün türk devletleri, isteerim sölemää rus devletlerä, SNG devletlerä, hepsi komuşlara, Romaniya, Ukraina, hepsinä isteerim sölemää saa ol, çünkü hem Romaniyada, hem Ukrainada yaşêêr bizim gagauzlar, yaşêêr bizim vatandaşlar. Onun için isteerim sölemää, ani bu 30 yıl geçti çok hızlı. Nicä bizim babu sölärdi, yaşamak öncä bir düş. Büün küçüksün, yarın kalktın, uje ihtärladın. Da halizdän 30 yıl hızlı geçti, ama hep o kadar çok iş tä yapıldı. Bän saa ol sizä taa bir kerä söleerim. Allah versin, bu bizim gün geçsin üüsek uurda. Bütün devletlär duysunnar, ani gagauzlar hep ölä gergin, nicä 30 yıl geeriydi. Gagauz avtonomiya hep kalêr, onu kimsey unutmêêr, diil sadecä bizim Moldova devlettä, ama uzak Moldova devletlerdän duyulêr, ani gagauz avtonomiya var, hem yaşayannar, kim yaşêêr burada. Onun için saa olunuz, var olunuz. Saa olun, Mihail Petroviç, ani buldunuz vakıt da büün geldiniz, açıkladınız kendi fikirinizi, kendi bakışınızı, nasıl kuruldu Gagauz Eri, sora Gagauz avtonomiyası, hem dä nasıl o büünkü günnär ilerleer. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu cümnä aktivisti Mihail Petroviç Vlah. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.